الذي شرع لعباده التقرب إليه بذبح القربان، وقرن النحر له بالصلاة في محكم تنزيله، حيث يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من قام بشرائع الإسلام وحقق الإيمان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فخطبتنا اليوم الأضحية وعيد الأضحى وما يتعلق بهما. N be Mansa Kallankewo tentu la, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ ke a la joŋolu kunto luwaa ti, niŋ fo i si i faŋ sutiyandi ate la, niŋ ka i la kanatee feŋolu taa i ye i kanatee, ɲiŋ kamma ko i si sutiya a la. Ayiwa, wo niŋ saloo fanaŋ nakindi ɲoo la, niŋ kanateeroo be ke la, woto saloo le foloo be ke la, i si a je kanateeroo si naa naa. A ye wo jindi a la Alkuraanoo kono, waatoo meŋ Maariyo ye daaleroo ke Suuratul Kawsara kono, a ko nte Ala, nte le ŋa diiroo ke i la, ite kiilaa, daloo la meŋ i ka a fo a ye Kawsar, bari i si sali i Maariyo tooyaa la, niŋ i be kanateeroo fanaŋ ke la, i si a ke i Maariyo tooyaa la. N be seedeyaa la ko batu mansa wo mansa te keeriŋ meŋ na batoo si hadamadiŋo mantoora, a batoo si hadamadiŋo mantabeŋ, a batubaliyaa si hadamadiŋo mantoora, niŋ a maŋ ke Mansa kiliŋ ke, Kallanke kiliŋo ti, fulankafu te a la. Ka seedeyaa wo waati kiliŋo la ko, Muhammadu mu a la joŋo le ti, a mu a la kiilaarimoo le ti. Ate le fesiyaata hadamadiŋolu muumee bee ti meŋ nene ka loo ka Ala la luwaalu tobendi misilimeyaa kono, a ye liimaaniyaa fanaŋ tooɲaamaa sabatindi. Woto niŋ wo lemu, n si kiisoo niŋ neemoo daani Mansoo bulu, a si a jiidi wo kiilaa ɲimmaa kaŋ, aniŋ a la saayiboolu aniŋ moo ɲimmaa koteŋolu mennu ka a baara ko itolu ka a baara nuŋ ɲaameŋ. Kutuboo be diyaamu la miŋ na, wo lemu leyaŋo ti, aniŋ banna saloo, ŋa ɲaatiliŋ a la, aniŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ i fuloolu ma. Ŋa jamaa le moyi jee, bari hani kabii i ka a kutakutayandi hadamadiŋolu ye. أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى، ثم اعلموا أن للمسلمين عيدان في السنة يظهرون فيهما الفرح والسرور، ويتزاورون فيها فيما بينهم، ويتبادلون التحية، ويسلم بعضهم على بعض، وتذهب أحقاد نفوسهم، وتسود الأخوة والألفة والمحبة فيما بينهم. وأحد هذين العيدين هو عيد الأضحى، وهو اليوم العاشر من شهر ذي الحجة، وإن شاء الله هنا في غامبيا يكون يوم السبت القادم تاريخ 23/2/2002. ومن فضائل هذا اليوم أن يلبس المسلم ما لديه من الثياب الطاهرة بعد غسل العيد، والثوب يستحسن أن يكون أبيض، وإلا فما عند صاحبه، وأن يكون ممسكا من الأكل والشرب وجميع المفطرات الصوم من فجر يوم العيد إلى أن يرجع من المصلى فيفطر. ويستحسن إذا كان عنده أضحية أن يفطر بها، أي أن يأكل من لحمها، وأن يكثر ذكر اسم الله في هذا اليوم، وخاصة هذه الكلمات الآتية: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. Baadiŋ musilimoolu, hadamadiŋolu, ŋa sila Mansa Kallankewo ɲa. Mansoo meŋ ye a loŋ ko a be cikariŋ, a be kallankeyaariŋ. N bee si naa a kalamuta ko misilimoolu de ye feetoo fula, i ye wo le soto. Saŋo kono, feeti fula doroŋ, misilimoolu ye wolu le soto. I be i la seewoolu bankendi la feetoolu binto aniŋ i la kontaanoo ka a yitandi duniyaa moolu muumee bee ma, wo lemu ɲiŋ feetoo fuloolu ti doroŋ. I si ɲoo kontoŋ wo kono, woto saloo la nafaa mu miŋ ti, musilimoolu si ɲoo kontoŋ, minnu jaatoo kendiyaata, i si kuurantoolu wariŋ i ye kontoŋ. I dammaŋolu faŋo minnu be kendiyaa la, i si ɲoo kontoŋ, i si duwaa ɲoo ye jaata kendiyaa la, aniŋ siimaayaa, aniŋ liimaaniyaa, banna sali koteŋ si tara kayiroo kono. I si ɲoo faliŋ faliŋ kontondiroo la, miŋ mu assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. I doolu si ɲoo kontoŋ. Niŋ a keta wo ɲaama, sariyaŋo ko, haasidiyaalu aniŋ konnanteyaa miŋ be sondomoolu kono, i si a je ko a si finti a ye taa. Baadiyaa aniŋ keekilimbaliyaa, i si a je ko aniŋ cokiɲooloo, Ala si wo sabatindi i dammaŋolu teema, i si ɲoo kanu i dammaŋolu teema. A ko wo feetoo fuloolu, minnu ye a loŋ ko musilimoolu ka i la seewoolu yitandi jee saŋo kono, doo mu ɲiŋ doo le ti, miŋ mu Iidul Adha ti. wo le mu bannaa feetoo ti, bannaa saloo feetoo, m be duŋ na a kaŋ. Wo ka soto muŋ tuma le? Niŋ bannaa karoo ye tili 10 soto, i ka a fo miŋ ye Zilhijja, niŋ a ye tili 10 soto. Gambiyankoolu la konteeroo, m maŋ a fo duniyaa moolu la konteeroo. Gambiyankoolu la konteeroo, a be kaaɲaŋ na sibiti naalaa le, miŋ mu saama ti, niŋ Ala sonta. Tubaabu karoo tili 23, kari fulanjaŋo saŋo kono, 2002. Bari a be a fisimanteyaa kono, ɲiŋ luŋo miŋ ye a loŋ ko m be kono le, wo le mu bannaa sali luŋo. Moo ɲanta muŋ ne ke la? A ko musilimoo, a si feŋ duŋ miŋ be a bulu sitifeŋolu to, i si ke sitifeŋ senuŋo ti. Tuma la miŋ na a ye i kuu fo ka baŋ. Wo to a ka miŋ coodi jaŋ, kana tara i la workshopoo to, fo sali waatoo ye sii, niŋ feŋ nooriŋolu ye bo jee, i ye a fo batu ŋa kuntu jaŋ, sali keeraa be jaŋ ne, ŋa taa sali. A ko i niŋ i la sitifeŋ senuŋo ye taa, i ye taa sali keeraa dulaa to, tuma la miŋ na i faŋo ye i bala jaatoo kuu fo a ye seneyaa. Wo to ka i kuu bannaa saloo ye walla sunkari saloo ye, sunna le mu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a ke wo le ɲaama, a la saayiboolu ye a ke wo le ɲaama, niŋ i lafita i ye fuloo baraajoo fanaŋ soto, i be a ke la wo le ɲaama, niŋ lanjuroo te i baloo bala. A ko sitifeŋo nak, i ye miŋ kanu jee, a si ke bayi koyoo ti, i be wo le duŋ na, sarati niŋ a tara ko wo le be i bulu, niŋ a te i bulu, miŋ be i bulu, i si wo taa i ye a duŋ. A ko i si ke moo ti fanaŋ miŋ be i faŋ muta la feŋ wo feŋ niŋ a ka suŋo le teyi, ate le mu domoroo ti baŋ, miŋo le mu baŋ, feŋ wo feŋ niŋ a ka suŋo teyi le doroŋ, wo le mu i ye i faŋ muta, wo le mu i ye suŋ, ka bo bannaa saloo fajiroo foloo dulaa to, fo janniŋ i be muru la naŋ ka bo sali keeraa to. I si naa suŋo teyi. Bari a ko niŋ a tara ko moo le miŋ ye leyaŋo soto, i ye a kanu ate si a batu, niŋ a ye a la leyaŋo faa, a si feŋ taa a la leyaŋo to, miŋ mu suboo ti, a si suŋo teyi niŋ wo la. Leyaŋ te miŋ bulu, niŋ a naata, niŋ a diyaata a ye doroŋ, a si suŋo teyi. Bari doolu ka a bira ko, miŋ be leyaŋo faa la, wo le ɲanta suŋ na. Ite mukallafoo musilimoo le mu ti, i lafita Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la sunnoo balundi la, i ɲanta i ye suŋ wo luŋ, wo le beteyaata niŋ i si a noo, niŋ i maŋ a noo fanaŋ forcé ti jee. Bari wo le beteyaata, kana a fo m maŋ leyaŋ soto n te suŋ na. I maŋ a siti leyaŋ faalaalu ye, i ye a siti daameŋ doroŋ, i ko leyaŋ faalaa wo kana suŋo teyi miŋ beteyaata a to. I maŋ a fo fanaŋ niŋ a ye suŋo teyi, suŋo tiɲaata. I ko a kana suŋo teyi miŋ beteyaata a to, fo a si a la leyaŋ suboo, a si feŋ taa, a ye suŋo ɲiŋ teyi niŋ wo la. Sariyaŋo be yaamari la ko i maariyo miŋ keta musilimoo ti, i si Ala too finkondiroo siyandi, ka Ala too finkoŋ ka a siyandi beteke ɲiŋ luŋo la miŋ keta bannaa sali luŋo ti. A ko surtout ɲiŋ kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko sariyaŋo ka wo le naati i ye. Ala too finkoŋo ɲaa wo ɲaa a beteyaata. Bari kumakaŋolu be jee miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye wo le londi, niŋ a tara i ye wolu le taa, wolu le feseyaata fanaŋ toomaa ti. Muŋ ne ye a tinna? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam aniŋ a la saayiboolu, i ka Ala too finkoŋ niŋ wolu la bannaa sali luŋo, niŋ i maŋ tara hijji dulaa to. Wo le mu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. I be a fo la siiɲaa saba, i ye naa a fo la ilaha illallah. I ye a naandi jaŋ, i ye a fo Allahu akbar walillahi alhamd. Ŋa a miira musilimoo bee ɲanta ɲiŋ noo la le, niŋ a tara miŋ maŋ tuubi wo luŋ faŋo. Bari niŋ i tuubita juuna, i ɲanta i ye ɲiŋ kumakaŋolu noo la. Allahu akbar siiɲaa saba, la ilaha illallah, i ye Allahu akbar kiliŋ laa jee a ye ke naani, i ye naa a fo walillahi alhamd. Ɲiŋ kumakaŋolu niŋ i ye i siyaa, i baraajoo warata baake le Ala yaa. Hukmuhu. Bannaa saloo faŋo a la kiitiyo mu muŋ ne ti sariyaŋo to? Hukmu salatul Eid sunnatun muakkada. Sunnoo le miŋ ye a loŋ ko i ye a bambandi baake, ka a tu jee, tana ti jee, i be a je la le ko junube baa le mu. Tana maŋ soto, lanjuru maŋ soto. I ye a tu jee, i maŋ taa bannaa sali dulaa to, i si a loŋ ko i ye lanjuru baa le ke, walla i ye junube baa le soto. Wa fi ba'dil kutub fardu kifaya. Kitaaboolu doolu ko farloo le mu, ɲoo wasa farloo le mu. Alladhi idha qama bihi man yakfi saqata wujubuhu anil baqin. Miŋ ye a loŋ ko niŋ moo jamaa loota a la, toomaalu minnu maŋ loo a la, a te ke la saatee bee la junuboo ti. Bari niŋ saatee miŋ balanta ka finti, ka taa bannaa sali keeraa to ka saloo ke, i si a loŋ ko i bee be junuboo soto la le, wo le ye a tinna i ka a ye ko sunnatul muakkada, sunna bambandiŋ, a la kiitoo mu ɲiŋ ne ti. Woto ka taa sali keeraa to, bannaa saloo la, Kiilaa niŋ a la saayiboolu la taaransiloo le miŋ be bambandiŋ baake, bari doolu ko hani farloo le faŋ. Woto yaara faŋ niŋ moo maŋ soto miŋ bi taa sali keeraa to, a be ke la saatee bee junuboo le ti niŋ i maŋ taa jee. Waqtu salatul Eid. Saayiŋ m be a sali la waati jumaa la? Moolu ka ɲoo saba, sali keeraa ti jee, n na Gambiya jaŋ. Coocoo te ke la daameŋ, janniŋ saloo be ke la. Waati wo waati doroŋ, ali ŋa sali waatoo siita, ali ŋa kankaari kundankoolu, bari coci sankuloolu maŋ naa foloo. Sariyaŋo ye waatoo le londi. Niŋ waatoo siita, Paate maŋ naa, Samba maŋ naa, Alimaami Kaari maŋ naa, ali be sali la le. Alimaamoo doolu ka tu soo kono le, niŋ tiimoo maŋ taa kamanaŋ, ɲiŋ suukubaa niŋ kumakaŋ doolu, A te naa la, a be jee doroŋ a be siiriŋ jee, a ka a fo nte le mu alimaamoo ti. I ye a loŋ i te sali la, wo niŋ nte maŋ taa. Miŋ sahaata wo le mu ka naa wo ke moolu la. Wolu moolu be sundiŋ ne, i ɲanta i ye saloo ke juuna, i ye muru i ye taa i la sali keeraa, i la suwolu kono, i ye i la suŋolu teyi niŋ i la banna leyaŋolu. Wo to a la waatoo mu muŋ ne ti, يبدأ وقتها بعد طلوع الشمس وارتفاعها قدر رمح إلى زوالها. A la waatoo ka foloo, niŋ fajiroo bota, tiloo cikata naŋ doroŋ, fajiroo bota jee moolu ye subaa sali. Tiloo bo datita ka finti doroŋ, banna sali waatoo siita le, walla sunkari sali waatoo siita le. Fo tiloo ye cika, fo a ye futa, niŋ i ye tamba yiroo taa i ye a londi, a kuŋo niŋ tiloo ye tembe, i si a loŋ ko saayiŋ waatoo siita le. Ka bo wo to silaŋ wo kayi, inshallah, moo si taa noo le fo i ye a je ko tiloo futata i kunto, fo a jenketa domondiŋ, moo si banna saloo ke noo wo waatoo bee la. Wo to, minnu la lanjuroo ye i samba fo wo waatoo la, i fanalu kana coocoo, i si a loŋ ko lanjuroo le ye i samba fo wo waatoo la. Niŋ minnu si a ke noo juuna, i si a ke noo juuna. ومن السنة تعجيل صلاة عيد الأضحى ولا يأكل في الأضحى حتى يصلي ليأكل من أضحيته إن ضحى. Wo to, i ye miŋ kanu jee, a keta sunna ti, wo le mu ka a tariyandi doroŋ, komi ŋa miŋ fo teŋ, ka banna taa ka a tariyandi ka sali a la juuna, moo kana domori ke, fo niŋ i ye saloo ke, i ye naa, i ye i la suŋo teyi, i ye naa domoroo ke. كما يسن له أن يذهب المصلي من طريق ويرجع من آخر. I ye ɲiŋ fanaŋ kanu jee, a sunnoo le mu, niŋ i ko يسن ويستحب, farkoo le bi jee, wo le mu différence bi jee. يسن jamaa jamaa wo le mu kiilaa صلى الله عليه وسلم aniŋ a la saayiboolu ye keebaaroolu minnu ke, i ka a fo wolu le ye sunnoo. Niŋ i ye a moyi i ko ويستحسن, wo le mu i ye a beteyandi. Sunnoo bee ka tara jee le de. Bari keeɲaa doo bi jee, niŋ i ye a ke wo ɲaama, i ka sunnoo beteyandi ka tambi miŋ maŋ a keeɲaa ke. N si jee fanaŋ fahaamu. A ko i ye miŋ kanu jee, sunna le mu nak, bari i ye a kanu baake, niŋ i taata niŋ siloo miŋ na, niŋ i be seyi la, i kana muru niŋ wo siloo la. Niŋ lanjuru ti jee de, aniŋ niŋ bataa fanaŋ ti jee. ويستحب التكبير المطلق الذي لا وقت له محدد. أما التكبير المقيد يكون بعد كل صلاة فرض من فجر يوم عرفة. I lafita jee fanaŋ banna sali luŋo, moolu ka Allahu akbar fo, Allahu akbar. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ yaatee soto, a maŋ dandulaa soto. Ka a fo foolaa la doroŋ, niŋ i bataata i ye i deyi. Bari miŋ ye a loŋ ko a ye yaatee soto, a ye dandulaa soto, wo le mu fajiri saloo. Niŋ i ye subaa sali, banna sali luŋo, i ye subaa sali doroŋ, i ye Allahu akbar fo, hani siiɲaa saba, walla siiɲaa woorowula, walla siiɲaa luulu, walla siiɲaa kiliŋ. Niŋ a bota wo la, i ye a fo doroŋ ka bo Arafa luŋo, miŋ mu kunuŋ ti, i ye tu Allahu akbar fo kaŋ doroŋ, fo bannaa ye sali, fo i ye muru naŋ, fo a tili saboo bee ye baŋ, i ye tara ka a fo doroŋ, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. Moo ye ɲiŋ siyandi beteke ka a fo ka bo Arafa luŋ. Ŋa a moyi musilime jamaa be sundiŋ bii Gambia, i ko bii le mu Arafa ti. Gambiyankoolu la Arafa mu bii le ti. M maŋ a loŋ a be mintoo le jaŋ, fo a be Mansakonko le baŋ, fo a be Basse le baŋ, m maŋ a loŋ a be mintoo le. Arafa wo be Saudi dammaa le to. A be Makka dammaa le to, a maŋ soto dinkiraa koteŋ. Niŋ Makkankoolu be suŋo la Arafa luŋ meŋ, anduŋ kunuŋ aramisoo, Gambia kunuŋ aramisoo le mu, kunuŋ aramisoo, Saudi fanaŋ kunuŋ mu aramisoo le ti. Moo te a fo la jee kunuŋ mu araboo le ti walla luŋ koteŋ, hani. Wolu sunta le kunuŋ. Moo wo moo sunta bii, m maŋ a fo baraaji te i ye jee de. Bari niŋ i ko i ka Arafa le suŋ, wo to baraaji hani a jaaji kesoo, a te i bulu, kaatu Arafa te i bulu jaŋ. I si a loŋ ko Arafa tambita le. صفة التكبير. I be Allahu akbar o fo la ɲaadii le, ŋa wo le fo i ye teŋ. Allahu akbar kiilaa ye miŋ fo, a niŋ a la saayiboolu صلى الله عليه وسلم, ŋa wo le fo i ye teŋ. Wo le mu i ye Allahu akbar siiɲaa saba fo, i ye لا إله إلا الله bula i nooma, i ye naa Allahu akbar kiliŋ fo, a ye ke Allahu akbar naaninjaŋo ti, i ye naa a fo ولله الحمد. Ŋa wo le fo nuŋ jaŋ. الأضحية وحكمها وصفاتها. Ŋa naa leyaŋo korosi, a la kiitiyo, aniŋ leyaŋo mankutoolu. Juma tambilaa kutubalaa ye a fo jaŋ ne, a ye jamaalu fo jee. Bari inshallahu ka moolu hakkiloo bulandi fanaŋ, bawo saama le doroŋ tuta jee, m bee si n hakkiloo tu jee. على الناس أن يتقوا الله تعالى وأن يتقربوا إليه بذبح الأضاحي، فإنه سنة أبيهم إبراهيم عليه السلام الذي أمرنا باتباع ملته، وسنة نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم، فكانت الأضحية مشروعة بكتاب الله وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وبإجماع علماء المسلمين. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى وضحى المسلمون وأجمعوا على ذلك. فقد كان يضحي صلى الله عليه وسلم منذ هجرته إلى المدينة، عنه محمد وعن آل محمد. وبها يشارك أهل البلدان حجاج بيت الله الحرام في بعض شعائر الحج، فالحجاج يتقربون إلى الله بذبح الهدايا، وأهل البلدان يتقربون إليه بذبح الأضاحي، وهذا من رحمة الله بعباده. فضحوا أيها المسلمون عن أنفسكم وعن أهليكم تعبدا لله عز وجل وتقربا إليه واتباعا لسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Woto leyaŋo la kiitoo mu muŋ ne ti, aniŋ a la mankutoolu mu jumaalu le ti, wo le mu ɲiŋ ti. Moolu ɲanta ka silaŋ Ala la. Musilimoolu ɲanta i ye silaŋ Ala la baake. I ye i faŋ sutiyandi Ala ma niŋ leyaŋ faa la. Wo ka moo sutiyandi Ala ma baake le. Anduŋ sunna le miŋ ye a loŋ ko imaama keebaa miŋ keta Ibrahima alayhi salam, a la taaraŋ siloo le mu. Sunna loŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i ye i yaamari puru ŋa bula a la siloo nooma miŋ keta Ibrahima ti. Ala le ye i yaamari n bee ŋa bula a la siloo nooma. N na kiilaa fanaŋ sallallahu alayhi wa sallam la taaraŋ siloo le mu. Woto, leyaŋo luwaa le mu sariyaŋo to, Ala la Quraanoo kono, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la hadiisoolu to, miŋ ye a loŋ ko i be sahariŋ. Musilimoolu fanaŋ lonnaalu, hakkili kese dunkeelu bee le fanaŋ kambenta fanaŋ de, ko leyaŋo fanaŋ ɲanta ka ke le. Anduŋ ɲiŋ sabatita ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye leyaŋo faa a la jamaanoo la, musilimoolu ye leyaŋo faa kiilaa la jamaanoo la. Musilimoolu fanaŋ bee fanaŋ kambenta ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a wudaayita ka bo Makka ka naa Madina, a ye leyaŋ faa dati fo a ye dankuŋ a maarii ma. A ye leyaŋo faa ɲaadii le? Niŋ a ye ɲiŋ kanatee, wo mu nte Muhammadu taa le ti. A ye doo kanatee puru Muhammadu la dimbaayaa. Riwaaya doolu ye a fo le ko, a ye saba le kanatee. A ye doo kanatee a faŋo ye, a ye doo kanatee a la dimbaayaa ye, a ye doo kanatee mantoolu muumee bee miŋ keta musilimoolu ti. Riwaaya doolu ko hani a ye fula le kanatee. A ye kiliŋo kanatee a tee aniŋ a la sookononkoolu muumee bee, wo le mu a la dimbaayaa ti. Fulanjaŋo a ye wo kanatee kiilaa la mantoolu ye. Woto meŋ wo meŋ sahata doroŋ, wo le mu kiilaa la taaraŋ siloo ti. N ko, ate ɲiŋ leyaŋ faa, ntolu minnu be jaŋ maŋ taa Makka, n ka hijilaalu kafuɲooyaa, ka Ala la taamanseeroolu niŋ a la Ala batu doolu ke kafuɲooyaa wo to, miŋ be dendiŋ ka leyaŋolu faa. Kaatu minnu be Makka bii, aniŋ kunuŋ, wolu ye leyaŋolu minnu faa, i buka a fo i ye leyaŋo de, i ka a fo a ye hadaaya. Wo le mu sooro feŋolu ti, miŋ ye a loŋ ko i ye a ŋaniyaa, i ye a kerekere, moo maŋ i bula a la, i ye a taa, i ye a kanatee, puru ka a ke sadaa ti ka a dii moolu ti. Bari moolu minnu maŋ taa Makka, i be i yaalu to, wolu ka i faŋ sutiyandi Ala ma niŋ leyaŋ faa la. I si a je ko wo doolu ye yeloo miŋ boŋ, i ye wo ɲoŋ yeloo le boŋ Ala dammaŋ kamma, i maŋ a ke yitandiroo kamma. Woto, ɲiŋ mu Ala la balafaa le ti, a ye miŋ soto a la joŋolu ye, a ye hiinanteyaa miŋ soto hijilaalu ye, a ye niŋ hiji baloolu fanaŋ kaaɲandi wo hiinanteyaa to. I si a je ko balafaa baa le mu. Woto yaamaroo mu muŋ ne ti, wo le mu atolu musilimoolu, ali leyaŋo faa ali faŋolu kuŋo ye, aniŋ ali la dimbaayaalu. Ɲiŋ kamma ko a si ke ali ye Ala batoo ti, ta'abbudan lillahi azza wa jal. A si ke Ala batoo ti de, a kana ke faŋ ma yitandoo ti, aniŋ ka too moyi. Aniŋ a si a ke ko, puru n si n faŋ sutiyandi Ala la, ate la, aniŋ ka bula kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la sunnoo nooma. وللمضحي بكل شعرة منها حسنة وبكل صوفة حسنة. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة دم، وإنه لتأتي يوم القيامة بأظلافها وقرونها وأشعارها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. Woto baadiŋ musilimoolu, leyaŋ faalaa wo leyaŋ faalaa, a ye muroo taa, a ye a la leyaŋo kanatee, kuntuɲaa wo kuntuɲaa be leyaŋo la, walla tii wo tii be ɲiŋ leyaŋo la ɲiŋ na. Ate le keta saajiyo ti baŋ, a keta baa le ti baŋ, a keta niisoo ti, a keta ɲonkomoo ti. Tii wo tii, Ala si a joo i ye baraajoo ti. Araaboolu ka a fo sha'ar, wo le mu tiyo ti, Mandinkoolu ka a bee fo tiyolu. Kuntuɲoo aniŋ tiyo, i bee kiliŋ. Adamadiŋo n dalita ka a fo wo le ye kuntuɲoo soto, beeyaŋo n si a fo a ye tiyo soto. Kiliŋ wo kiliŋ Ala si a ke i ye baraajoo ti. Kaatu ɲiŋ sabatita kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la hadiisi senuŋo kono. A ko, adamadiŋo nene maŋ baara baara banna seli luŋo la, baaroo miŋ Ala si a kanu, a si ke baara ti miŋ kanuta Ala yaa, ka tambi ka yeloo taa ka a boŋ. Bari muŋ ne mu, a ko, niŋ laakiroo luŋo siita, ɲiŋ beeyaŋo miŋ ye a kanatee, a be wuli la, a be loo la. a niŋ a la jooraŋolu muumee bee, a kuloolu, a la worisoolu, a binoolu, a tiyolu, i bee be wuli la, a bee be wuli la, a be loo la. I si a kalamuta ko wo luŋolu bee, i be loo la le pour ka i maariyolu minnu ye i bondi Ala dammaŋ kamma duniyaa kono, pour ka i kanjuru. Bari i si a kalamuta ko a la waroo, a niŋ a la dooyaa, a niŋ a la ɲiiɲaa, a niŋ a la ɲiiɲaabaliyaa, Ala ko a maŋ jee konte. A ko muŋ ne mu? A ko a la yeloo miŋ ye a nama, janniŋ a be bankoo maa la, a ka futa Ala ye dinkiraa to, janniŋ a ka bankoo maa. A ko woto, Ala ali niyolu sewondi niŋ ɲiŋ yeloo la, miŋ ye a loŋ ko ali ka a kana teŋ. أصنافها. Beeyaŋolu ɲinnu keeɲaalu be ɲaadii le? Beeyaŋolu, kutuba tambilaa ye a fo le, a te ke la tana ti ŋa ɲoo hakkiloo bulandi bawo waatoo sutiyaata. Moo wo moo niŋ i muruuta i ye i taa koroosi. لا تجزئ إلا بشرطين. A ko, i te daa la, i te kaaɲaŋ na fanaŋ fo sarti fula. Foloo foloo, أن تبلغ السن المعتبر شرعا. Beeyaŋo miŋ i be a faa la, a si futa, a sanjoo si futa, sanjoo la miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye wo le landi, a ye a je wo le ɲaama. N bota naŋ daraloo to saayiŋ saayiŋ ɲiŋ soomandaa, 12 maafaŋo. Ŋa doolu je i la beeyaŋo, n niŋ doo benta, n ko a ye ko, Mori Keebaa, i la ɲiŋ a maŋ sii. A ye a ɲaa yele, a juubee. Foloo foloo, a bonko, ŋa a sokole, a lafita kamfaa la muluki. Bari biriŋ a ye n koroosi, a loota kuu ke. A ko jeje, tooɲaa le ɲiŋ maŋ sii ko, n ko a ye ɲiŋ wo maŋ sii. N maŋ a fo i te suboo soto la de. Bari ka a fo i ye leyaŋo le samba, a maŋ leyaŋo sii. Bawo n bi naa moyi la le, doomaŋ doomaŋ. Wo mu sartoo le ti. Beeyaŋo i be miŋ kanate la, i ye a kata, i ye a sanjoo loŋ, i si a je ko niŋ i ye a kanate, a si ke leyaŋo ti. ثانيا، أن يكون سليمة من العيوب التي تمنع الإجزاء. A si ke beeyaŋo ti miŋ kiisata lanjuru wo lanjuru ma, miŋ ka a tinna a te wasa la pour ka a ke leyaŋo ti. Ŋa jamaalu moyi biriŋ kutuba tambilaa la. أما السن ففي الإبل 5 سنين. Niŋ n naata sanjoolu to, niŋ ɲonkomoo le mu, bawo i bee be jaŋ ne saayiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ɲonkomoo le mu, miŋ ye sanji 5 soto, feŋ feŋ laata sanji 5 kaŋ, ate siita le. وفي البقر سنتان. Niŋ niisoo le mu, a kana dasa sanji 2. Ŋa compagnie doolu fanaŋ je, i ka niisi leyaŋolu saŋ, ka a dii moolu la, i ka a fo leyaŋ. Tuuraa miŋ ye a loŋ ko sanji 1 niŋ half, walla sanji 1 tuuraa. Aniŋ saajiyolu doolu kaaɲanta loo la. I si a loŋ ko wo fanaŋ maŋ sii. Ali ye suboo soto, bari a maarii miŋ ye a dii ali la pour leyaŋo kamma, a si a loŋ ko a maŋ leyaŋo soto. Woto niisoo ɲanta sanji 2 le soto la, meŋ laata wo kaŋ, wo mu harijoo le ti. وفي المعز سنة. Niŋ baa le mu, a sanjoo kana dasa sanji 1. Baa, ate le keta baa kotoŋo ti baŋ, a keta baa seenoo ti baŋ, a keta baa musoo ti baŋ, a kana dasa sanji 2 la. Feŋ feŋ laata a kaŋ, wo maŋ ke tana ti. وفي الضأن نصف سنة. Niŋ saajiyo le mu, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, saŋo talantewo, wo le mu kari 6. Saajiyo, ate ka tariyaa, a suboo ka tariyaa beteyaa la, ka bo kari 6 ka taa santo. Niŋ a dasata wo la doroŋ, a warata ɲaa wo ɲaa, a ɲiiɲaata i fee ɲaa wo ɲaa, a maŋ leyaŋo sii. علما بأن الواحدة من الغنم تجزئ عن الرجل وأهل بيته الأحياء منهم والأموات. I ko, i si a kalamuta ko saaji kiliŋo, niŋ ite suutiyo ye a soto, walla moo kiliŋ ye a soto koridaa kono, a si koridaa moolu bee ŋaniyaa kono, a si kaaɲaŋ. Minnu be baluuriŋ a la baadiŋolu kono, aniŋ minnu bee faata, a si a ŋaniyaa. A faa le baŋ, a baa le baŋ, a bariŋ ne baŋ, a diŋ ne baŋ, a la musu le baŋ. Minnu be baluwo kono, aniŋ minnu bee faata, a si i ŋaniyaa, a ye i kundi wo leyaŋo kono. I bee si kundi. والسبع من البعير أو البقر يجزئ عما يجزئ عنه الواحدة من الغنم. I si jaŋ fanaŋ kalamuta, kunuŋ koo moolu ye ɲoo saba, kunuŋ koobaa fanaŋ moolu ye ɲoo saba baake. I ko, a ko janniŋ i bi taa, ali moo woorowula be deŋ na niisoo la, anduŋ sariyaŋo wo le fo jaŋ. Moo woorowula niisoo i si deŋ a la, aniŋ ɲonkomoo moo woorowula i si deŋ a la. Kiliŋ wo kiliŋ, niŋ ali ye a kanate, ali ye a jasiŋ jasiŋ, ali ye kudee woorowula landi. Kiliŋ wo kiliŋ, niŋ i ye saaji kiliŋo faa, ate niŋ a la dimbaayaa ye, i fanaŋ la ɲiŋ kudee mu ite le ti aniŋ i la dimbaayaa. A bee le kaaɲanta. Différence wo différence ti jee. A ko n ye ko telefonoo to, muna i ye a je ko, janniŋ n bi taa n niŋ moolu be deŋ na niisoo la, muna n nanti taa saajiyo saŋ? Kaatu atolu karannaalu le ko, atolu karannaalu, atolu le ko, saajiyo le fisiyaata niisoo ti, baa ti. Baa le fisiyaata niisoo ti. Muŋ ne ye a tinna n be wolu tu la jee, ŋa taa n niŋ moo ye deŋ niisoo la? N ko a ye naa ŋa kacaa domandiŋ. Niŋ i ye a fo n ye i lafita jelu le taa la, i ye taa saajiyo saŋ. A ko 600, n ko a je ko i ye 600 taa, i taata a buko bii. I ko i ye saajiyo wuli kiliŋ 500. I maŋ saajiyo saŋ noo. I be muŋ ne ke la, i be i dakaa la le baŋ? Bawo ate le fisiyaata baa ti. A ko hani, n bi taa baalu saŋ na. I ye taa baalu to, 600 le be i bulu, i ko 800, 900, 1000, 300. I maŋ a saŋ noo. A je ko saayiŋ, i ɲanta a tu la jee le baŋ, kaatuŋ ate le fisiyaata niisoo ti. Anduŋ niŋ i ye 300 talulu, 400 bondi, doo ye 400 bondi, doo ye 400 bondi, ali be niisoo soto la, tuuraa miŋ niŋ si sanji 2 aniŋ miŋ siyaata a ti. I ye a kanate, i ye leyaŋo soto, aniŋ i ye a tu jee, muŋ ne fisiyaata? Haa, a ye i dee fo a meeta téléphone, a ko n ye wo le fisiyaata. N ko a ye woto, moo wo moo miŋ sooneyaata i ma, i ye miŋ soto, wo le fisiyaata i kee ti leyaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a koleyaata i ma, i maŋ a soto la. Sariyaŋo ka a landi teŋ. Miŋ sooneyaata ite bulu, niŋ wo le fisiyaata, wo taa. Bari niŋ wo nte, i be sawuŋ na ka taa, ka taa, fo i la semboo ye miŋ noo doroŋ, wo le fisiyaata i la semboo maŋ miŋ noo. Sariyaŋo ka a landi teŋ ne. Woto, moo woorowula si deŋ noo niisoo la, sariyaŋo ye a landi, moo woorowula si deŋ noo ɲonkomoo la. أخطاء يجب أن تصحح في هذا الموضوع. Mistakeolu, wolu ɲanta ka dadaa ɲiŋ walaa bundaa to n ka miŋ kacaa teŋ. Wolu fanaŋ ŋa doolu moyi jee le, ate kasi ti, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi bawo waatoo siita. Foloo foloo, أن يضحي الإنسان عن أمواته من عند نفسه ويترك نفسه وأهله الأحياء. Ɲiŋ mu kawakuu baa le ti, niyo si sunu, moo ye leyaŋo taa a ye a kanate a la fureelu ye, ko n na kaariɲolu minnu faata, n ka ɲiŋ leyaŋo kanate itolu lelu ye. A ye ɲina a faŋ na, a ye ɲina a baadiŋolu la minnu be baluwo kono. Wo ɲanta ka dadaa. ثانيا، أن يشتري الإنسان أضحية واحدة ب2500 أو 3000 دلسي وجاره مسكين فلا يساعده. Fulanjaŋo, moo ye wuli fula, 500, i ye a duŋ saajii kiliŋ. N ŋa saajiyo je jee saayiŋ saayiŋ, 800. N bota naŋ, Siise le be a fo kaŋ jee, moo le ye a bula. Saajii kiliŋo 800. Niisi tuuraalu miŋ ali ɲaa be kaŋ jaŋ, kiliŋ wo kiliŋ 3000 aniŋ domondiŋ. Saajiyo wo mu nii 8000. Moolu si hakkiloo tu wo to. 3000. I siiɲoo be daa la jee, i faŋo ye a loŋ. Hani sali londikoo a maŋ soto, surtout leyaŋo, i te a maakoyi la wo kono. Bari i si naa a fo ko kaari la saajiyo warata baake. ثالثا، أن يضحي الإنسان عن زوجاته من عند نفسه ويترك نفسه، وهو في الحقيقة بدعة لا أصل لها في الإسلام، والله المستعان. Walla moo ye naa a ye a la musoolu konte, a ye leyaŋolu kanate itolu tooyaa la. A ye ɲina a faŋo la. N ko wo mu bidaŋo le ti. Bidaŋo le mu nak, niŋ i ko bidaŋo jaŋ, i ka a je le ko i ye moolu neŋ ne. Bari bidaŋo wo le mu a te lisilaamoo kono. Ite ye a ke, bari a te lisilaamoo kono. Ɲiŋ nendiroo le mu i si a koroosi fo jee mu nuŋ. Kaari ye miŋ ke teŋ, misilimeyaa maŋ a fo wo ɲaama. I si a loŋ ko wo maŋ ke nendiri ti, inshallah. Alamaa Ala ye n bee deemaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم تسليما أجمعين. أما بعد، فاعلموا أيها المسلمون أنه من آثار التمسك بالدين والصدق في العبادات وإخلاص التوحيد محاربة العصاة ومطاردة الفاسقين وبغض الملحدين ومحبة المؤمنين والموالاة لله ولرسوله وعباده المتقين. Niŋ ŋa Ala tentu ka kiisoo niŋ neemoo daana bula a jiidi na kiilaa ɲiŋ ma kaŋ, a la saayiboolu aniŋ moo koteŋolu. M bee si a kalamuta musilimoolu ko a be taamanseeroolu kono miŋ ka a yitandi ko musilimoo ye ɲiŋ diinoo muta a ɲaama. Musilimoo ye ɲiŋ diinoo tooɲaayandi le a la Ala batoo kono. Musilimoo ye a la kilimbaayaa kalasandi le. Niŋ a tara ko a la sookee wo a la sookee, a ye wo kele. Feŋ wo feŋ niŋ faasikiyaa le, a ye a bayi. Feŋ wo feŋ niŋ jenkoo le mu, a si kuntu a la, walla a si kamfaa wo kuwo ma. A si muuminoolu kanu, a si moolu kafuɲooyaa, miŋ ye a loŋ ko Ala dammaa le be a tinna la, aniŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, aniŋ a la joŋolu minnu ye a loŋ ko i silanta Ala ɲa. إخوة الإيمان، إن الواجب على المؤمن أن يكون قدوة حسنة لأمته وعشيرته وأسرته وولده، وأن يكون بعيدا عن اللهو واللعب، هاجرا لمواطن القمار والميسر، بعيدا عن أسباب الغفلة، مجانبا لمواطن الغيبة والنميمة وأماكن الفجور، وخاصة في هذه الأيام العيد المبارك. يبتعد عن الأماكن الشبهة، معاديا لأهل الخيانة، لا ينقلب قدميه إلا حيث يرجو ثواب الله، ولا يجلس في مكان إلا حيث يأمن من معصية الله، حريصا على مجالسة أهل الفضل والتقوى، ملازما لأهل الصلاح والعلم والهدى. N ko baadiŋ musilimoo, ite miŋ keta liimaani moo ti, i si a kalamuta ko musilimoo ɲanta ka ke yaakaar moo ti, yaakaarilaŋo miŋ ye a loŋ ko a kaatita baake a la mantoolu ye, bari a la moolu muumee bee, bari a la famili bee, bari a la diŋolu bee. Moo wo moo ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i la moolu si i ɲaaboo i la baaroo la, aniŋ i la keekuwolu, aniŋ i la mammaŋolu, i ye bula i nooma wo la. I si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be jamfa la tuluŋolu be daamiŋ, aniŋ kenseyaa be daamiŋ. I ye wudaayi dinkiraalu to miŋ ye a loŋ ko karte fayoo le ka ke jee. Ate le mu lodoo ti baŋ, ate le mu cokoo ti baŋ, ate le mu kartee ti baŋ, ate le mu casino ti baŋ, ate le mu fo i ka a fo a ye gambling baŋ, ate le mu, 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 i ka a fo a ye raffle, fo raffle, jamfaa bee ma. Niŋ i mu misilimoo ti, i dankiniyaata Ala ma. I ye feere ke i ye jamfa ɲinnu bee ma. N ko, daa wo daa niŋ a tara ko moo teeliŋolu le ka ke jee, aniŋ namiimayaa, wo le meseyaa ti, aniŋ fujuuroolu ka sii daamiŋ, feere ke i ye jamfa jee, kaatu ɲiŋ bee mu palaasoolu le ti, miŋ ye a loŋ ko muruwa minnu jamfata a la, wolu le moolu le ka sii wo dinkiraa to. N ko surtout ɲiŋ banna sali luŋolu, dookuu te keeriŋ, karaŋ te keeriŋ, kana ɲiŋ dinkiraalu ke i la garaŋ palaasoo ti. Abadan, misilimoo maŋ ɲaŋ na wo ke la. N be banna saloo le kono, n be feetoo le kono. I ye tara tulundulaa, misikoo be kosi la daamiŋ, tantaŋo be kosi la daamiŋ, ntolu ŋa jalikaari le taa banna sali luŋo, pour a ye naa n seewondi. Musilimoolu be seewo la fo i ka kufaŋ Ala la bankoo kaŋ. Musilimoolu ye hakkiloo tu. Bii luŋo aniŋ saama luŋo, aniŋ sinindiŋ niŋ sinindiŋ koo, wolu maŋ ke noo luŋ ti. Bari hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na le ka i doŋ bankoo kaŋ. Duniyaa waati wo waati, i maŋ ɲaŋ na le ka a ke i la haajoo ti. Woto ɲiŋ dinkiraa siifaalu, feere ke i ye jamfa, surtout niŋ ɲiŋ ɲoolu luŋolu siita. Banna saloo miŋ be buuɲaariŋ baake. Feere ke i ye jamfa, daa wo daa.